Halo Mamis, perkenalkan saya ibu anak dua yang memiliki pengalaman 10 tahun di dunia pendidikan. Saya akan membagikan ilmu untuk mengajarkan si kecil membaca dan bermain dengan fun. Yuk kita mulai belajar membaca dengan menggunakan alat edukatif ini. Nah, kita unboxing dulu ya. Nah, alat ini namanya Movable Alphabet yang terdiri dari huruf kecil, huruf A sampai huruf Z. Nah, untuk membedakan huruf vokal dan huruf konsonan, maka Movable Alphabet ini memiliki dua warna, merah untuk huruf konsonan, biru untuk huruf vokal. Bahannya terbuat dari kayu pinus dan MDF. Nah, cocok nih untuk anak-anak belajar supaya gak gampang bosan. Oke, coba kita cek untuk huruf vokal. Nah, warna biru. Semangat belajar, Mamis.